sekangni simi saklaijakai bini krak sal September talni salni sibri sal Jampini TSR headquarter roy sak bedokha tongkha Royal Borok Army eba NLFT ATTF sengrona phonogui tongmani abo exclusive seng kokna phonogui tongmonrokno khorok dogra eba 600 jon ni saifano kebang ATTF NLFT ni engoi juda-juda bodol ni engoi tini sak bedokha tongkha sekang baira sajakhai Hasteo bodol bishomoho bodol ATTF ni engoi bohaino amhaikeno bebagoi khorok dogra eba 600 jon ni sai kebang sak bedokha tongo sengrona phonogui tongmani abo engkha exclusive mangpli Okmani bisingtui sathaiklaibo o talnino thangnai salchar eba 8 September ni salmaribo agreement englaimani haste hafang barodha kotor tei NLFT tiger khaiwi accord khailaimani kesang o phirawi phaisinai Silai Yapharkha sinai hinai amahaino tini sekangbaira sajakhai sak bedokmani sal kebang mano Silai rok borolaikha kebang mano Silai patham rok borolaikha sengrona phonogui tongo abongkha jompui TSR headquarter ni simi sengrona phonogui tongo manjak khanograi okra angoi haste montri bokrok Dr. Manik Saha khorok dogra eba 600 jon ni sai kebang sak bedokha tini sengrona phonogui tongbo abo exclusive naiwi tongni mokol chayawi NLFT bishomohon bodol NLFT Hasteo bodol amhai khaiwi bebagoi 600 jon ni sai kebang tini sak bedokha Silai patham joma rokha belai kebang Silai borokha sengrona phonognai Silai patham ni mangpli bohaino tini kaisa laibumani sal lengsinai bebak asegni tongnai Silai TV tongnai aborok jotono kipili phaikha nei saimanjak yaphangni simino thangnai September talni salchar salmarini simino delio asogui Silai tini bodolni ojama rokbai barha kotorni tangphang rifang tei haste hafangni engoi asogui salaimani borokno joto kipiloina hasnai borokni sanmung nahar mungtamo abobo sanglaijak salaijak sengrona phonogui tongo jompui TSR headquarter thongkholani simi exclusive mangploi sak bedokha TSR rokni thanibo sak bedokha 600 jon ni sai kebang NLFT ATTF ni engoi phiaba sengmung baksa social media ni simi ATTF tabok biang ni phaikha abono sengmung baksa borok ni thanibo tamni hinba ATTF ni ojama Ranjit Debbarma bo romjagui paimani ulo khorok ni khorok tham abo bohaino NLFT ono godali paikha phiaba tabok biang ni NLFT bai baksa ATTF nukjakna sengkha eba nukjakna nangkha abo rang paisani bagui de engui tong amhaini silsamung kaisa WhatsApp voice message ni sini tabok surrender ni rang 250 koti kami hamkhrai tei loko hamkhrai ni bagui tei arani bo joto yakti sanai sak bedoknai rokni bagui bo tongnai abono manna bagui de amhaiba engkha amhaino khadumung phunukha khoroksa agibo NLFT ni na adongui phainai sipai ngui phainai saimanjakha WhatsApp group ni bisingtei bobo belai khe khadumung phunukha tei jeng tabungrona phunugui tongwa bongkha jompui TSR headquarter thongkholani simi burui sela jotono roksibi phaikha Silai patham tini rok Royal Borok Army hinai sinijaknai NLFT borok sak phirogui phaikha haini hai borok ni langmano tongko songoto bo phina bagui no chukti englaimani accord englaimani agreement englaimani barha kotor haste hafang ni sinte
oleh nai dinrok no seng phonu gui tongo Mankha Silai patham borok ni Silai joma rokha tini borok ni samung no borok ni Silai timung ni samung no bebak no yakar sok sinai abono smai tangai borok tini je tongmani je thomui no borok Yapharkha mohai no koktoma eibu burung Yapharkha borok sebenarnya no phonu gui tongo Silai patham Yapharkha tini kerak sal September talni salni sibri sal mari jompini TSR headquarter ni thengkholawono sekangni sini saklai jakai Hasteo Birmani Tripura Dr. Manik Sahana nograi kotor songguino sak bedokha langma kipilkha tongko songwo NLFT ATTF nei tongnai rok nono phau tong Mankha Silai borok ni coba khai phimani borok ni hatiar borok bahai no jabak no Yapharkha amahai no kokma dai benai tongdi Pono uitang exclusive kok tama jompui ni simi jompui TSR headquarter nokla ni simi pono uitang sangrok no